Aji la khobor shuru kura agete moi la regular viewers khan ke moi ekta request kuribo mon jai ase, apni khan jodi moi la channel tu apni khan sai thake hoile bi etia tak subscribe kurina thaka nai hoile morom para subscribe kuri dibole karne request kuri ase. Aru apni khan jodi khobor tu khushi paise hoile like bi maribole napahoribi, aru important feel kurise hoile sathi bhai koi khan ke bi share kuri dibi, etu bi ekta apni khan ke request kuri ase. Moi la family tu hoise hoile bishi jaldi 2 lakhs family punchi jabole ase, matlab tu hoile 200K family punchibole ase. Etu para etu te apni khan bi join kuri dina moi la family tu hoile jaldi etu dangor kuri dibi, etu ekta apni khan ke humble request kurina aji la khobor tu yate para shuru kuribo. Aji la first khobor tu hoise hoile Arunachal Pradesh para ase, aru etu tu hoise hoile ekta bishi ekta bhal khobor koina kobo pare. Arunachal Pradesh te tahan bosti manu khan bishi bosti tu hoise hoile tahan milina ekta meeting kurina kotha kurise koi ase ki militants khan para, matlab tu hoile tahan bhitor manu khan para koi ase ki kun khan tu hoile tahan banned outfit kun koi ase, tahan bhitor manu khan para enika tahan ke demand kurise koile ransom ki ki na paisa enika demand kurise koile tahan tu hoile nadibo koina etu kosom khaise koina koi ase. Etia sob bosti tu hoile milina enika kosom khai dikise koina koi ase. Etu la opor te etu bhitor manu khan la family khan bi 48 nishina ase koina koi ase. Tahan la family khan para bi kuise koi ase ki tahan la bacha khan tu hoise koile tahan ke convince kuribole koshish kuribo, tahan jaldi surrender kurina tahan etu field hoile chari dibole karne. To tate enika bhitor manu khan para enika demand ransom khan enika manga tu hoise koile tahan etia tu nadibo koina enika kosom khaise koina koi ase. Report te koi ase NSCN-KYA etu banned outfit ase koina koi ase. Tahan para enika kidnapping kura, enika detention kura local manu khan ke, aru enika etu paisa enika ransom demand kura, etu tu hoile tahan khilaf ase. Aru bosti manu khan tu hoile etia tu etu kosom khai loise koi ase tahan Assam Rifles khan te enika milina meeting kura te. Aru Assam Rifles khan la side para bi tahan police khan la side para bi tahan ke security tu hoile tahan dibo ena koina kuise koi ase. Hoile bi yate bhal kotha tu hoise koile tahan pura bosti tu hoise koile enika paisa nadibo koina enika kosom khala ekta bishi bhal enika mohan North East te Arunachal Pradesh te enika step loa la dikhi ase. Ekta bishi dangor update ahi ase aru etu tu hoise koile mohan sob karne bishi zaruri ase etu janibole karne. Etu tu hoise koile RBI aru Finance Ministry tu hoise koile mohan juntu paisa ase, currency notes ase, etu te ekta dangor change kuribola plan kuri ase koina koi ase. Etu tu hoise koile etia notun series bank notes juntu ahibo, etu te khali Mahatma Gandhi la photo ekla nohoina Rabindranath Tagore, APJ Abdul Kalam tahan la photo bi tahan etu watermark photo tu dhalibola plan kuri ase koina koi ase. Matlab tu hoise koile etia age la currency notes khan tu khali Mahatma Gandhi la matha thaka ekla nohoina etu Rabindranath Tagore, APJ Abdul Kalam tahan la enika la face, tahan la matha thaka la enika bi ahibole enika plan kuri ase koina koi ase. Etia report te ena koi ase ki tahan para separate sets khan, tahan Gandhi thaka laga, Tagore thaka la aru Kalam thaka la enika tahan IIT Delhi te tahan center lote final presentation karne etu approval karne pathaise koina koi ase. Report la hisab te tu ena koi ase, etu tu hoile high chances ase koina approve hobole karne. Matlab tu hoise koile age te mohan juntu currency notes dikhibole ase notun series te, etu tu khali Mahatma Gandhi la photo ekla nohoina Rabindranath Tagore, APJ Abdul Kalam la photo bi enika thakina dikhibo nishina khobor apni khan ke etu bi advance te janai di ase. Next khobor tu hoise koile Bollywood actor Salman Khan aru tai la baba tu hoise koile enika tahan la opor te threat dia la letter tahan receive kurise koina koi ase. Etia etu laga opor te tahan para FIR bi file kurise koina koi ase aru etu kun para enika tahan ke pathaise etu laga probe police khan shuru kurise koina koi ase. Enika khobor ahi thakisile ki olop din age te Punjab la singer ekjon Sidhu Moosewala koa ke etu Lawrence Bishnoi koina ekta gangster ase, tai para mora la ena suspect ahi thakise. Etu te etu manu tu hoise koile Salman Khan ke bi enika aru kuribo pare koina ena koi thakise. Kile koile Salman Khan tu hoile puila tai janwar mara laga ena case te tai already etu manu logot dhamki pai na ase. To etu Salman Khan bi enika next target hobo pare koina ena koi thate enika etia aru khobor ahi ase. Pune para hoise koile ekta mota aru ekta maiki tu hoise koile tai duijon enika social media te log pa. Etu te mota para etu teen maiki ke, etu teenager maiki ke tai lote log kuribole karne matise koi ase. Etu te maiki tu hoile thik ase koina enika ekdam khushi paina log kuribole ja. Etu te mota para tai ke cold drinks khabi koina koa te cold drinks te kiba etu nisha hobola, etu beyos kuri dibola ena mix kuri khelaise koi ase. Etu te maiki tu etu kha logo lote tai tu hoile eku najana hoi jaise. Etu piche te maiki la opor te enika bia kam kuri dina video record kuri rakhi loise koi ase. Etu piche te maiki ke etu video tu apni moi la kotha namanise koile etu moi upload kuribo ena koina dhamki di dina tai la opor te enika bishi sexually harass kuri thakise koina koi ase. Piche te maiki tu hoile napara hoi jana ekdin tai la parents khan ke share kura piche te etia etu police complaint kurina etu mota tu hoile dhuri loise koina koi ase. Etu para bishi hushiar kuribole karne etu bi ekta apni khan ke janai di ase ki khushi mushi enika social media site se log paise koina enika log kuribo jai na enika naphasibole karne. BTS la fans khan karne ekta khobor ase. Ajikali America te anti-Asian hate crimes khan, matlab Asia manu khan la against te ena hate crimes khan bishi hui dikhi ase koina koi ase. Etu te BTS koa etu South Korean laga mota laga ekta band bishi popular ase, dunia la one of the best enika manu para follow kora la ekta pop band ase. Tahan tu hoishe koile etu US President Joe Biden lote etu la opor te kotha kurile US President ke log kurile karne tahan US te jaishe koa ase. Etu hoishe tai ke log kuri thaka time te US President tu hoishe koile tahan la gana Butter koa la etu play kurina tahan majo te enika kotha hui dikhi koina etia etu la photo bishi internet te viral hui thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Dunia la sobse richest manu Elon Musk para koa ase ki moikhan la dunia te kun species para bi tahan la species tu hoishe koile Mars te pathabo naparibo koina koi ase. Khali manu chari na. To manu tu hoishe koile etu sob species khan ke let down kuribo naparibo koina koi ase. Tai para koa ase ki tai la future plan tu hoishe koile 1000 nishina ena Starship rockets khan tahan etu banai na Mars te pathabo laga etu manu la life tu Earth para lui na Mars te enika patha laga enika tai etu plan ase ena koina koi ase. Tai para koa ase etu tu hoishe koile modern Noah laga ark nishina hobo ena koina koi ase. Ekta jaga para dusra jaga te ena life lui ja laga ena koina tai para koi ase. Kerala te Thiruvananthapuram koa la jaga te duita lower primary school students khan tu hoishe koile tahan din te school te mid day meal juntu khelai thake etu kha piche te tahan food poisoning hoina tahan diarrhea hoina tahan norovirus koa etu laga bimar lagishe koina enika koi ase. WHO para monkeypox la juntu bimar ase etu tu hoile etia pura dunia te 27 non-endemic countries khan te punchi jaishe koina koi ase. Aru total 780 cases etia tak te report hoishe ena koina koi ase. WHO para pasta etu laga opor te points dishe koa ase, juntu tu hoile moikhan etu monkeypox bimar prevent kora te modot kuribo ena koina koi ase. Tahan para koa ase ki first tu hoishe koile etu monkeypox la awareness spread kurile manu khan ke janai dibole etu bishi zaruri ase koina koi ase. Etu la opor te human to human transmission juntu hoi ase etu rokhabole bishi zaruri ase koina koi ase. Aru frontline workers khan ke protect kuri rakhibole etu bi zaruri ase koina koi ase. Etu la opor te next measures khan tu hoishe koile tahan para koa ase ki etu la antivirals khan enika bisaribole aru etu laga opor te research kuribole karne tahan para advice kuri ase. India te aru COVID-19 cases tu hoile aru utha dikhi ase ena koina khobor ahi ase. Last 24 hours te 4270 notun COVID-19 positive cases report hoishe koina koi ase. Etu te Mumbai tu hoishe koile tahan la government para koi dishe koa ase ki public khan ke tahan la side para hoile order dia nohoi aru tahan etu mandatory kora bi nohoi, hoile bi public khan ke mask cholabole karne enika advice kuri dikhi ase. Etu la opor te tahan para koi ase ki tahan la Mumbai te etia juntu cases uthi ase etu tu hoile fourth wave hobo pare ena koina koi ase. Uttar Pradesh te ekta Budaun koa la jaga te police khan para ekta manu ke arrest kurina bishi torture kurishe koina koi ase. Report te koi ase pasta police manu para etu Uttar Pradesh la Budaun koa la jaga te ekta manu ke etu cattle slaughter koa la enika case te dhurishe koina koi ase. Etu piche te etu mota ke bishi torture kurishe koina koi ase. Piche te lathi bi gusai dishe koina koi ase. Etu la opor te tai ke enika electric shock bi dishe koina koi ase. Ena kurina last te kita janishe ki etu manu tu hoile tahan ulta manu dhurishe koina ena koa piche te etu manu ke 100 dina enika etu case tu saltabole karne tai ke ena ja time te dishe koa ase. Hoile bi piche te etu laga opor te ena tai para FIR file kora te etu pasta police tu hoishe koile etia tahan la opor te case chuli ase koina koi ase. BJP la leader ekjun Nupur Sharma koina tai para Prophet Muhammad la opor te tai live TV te kiba ulta pulta koi dia piche te etia Muslim community khan hoile ekdam khushi napai na ase. Etia etu laga opor te alag alag countries khan para Indian government ke blame kurina etu laga opor te apology mangishe koina koi ase. Yate report te koi ase ki Qatar, Kuwait, Iran khan para bi etia India la ambassador khan ke summon kurishe koina koi ase. Etu la opor te kinika enika Indian la government laga side para enika kotha ulaishe koina. Etu te Indian government para tu hoile koi ase ki manu khan para ki tahan la personal view share kuri ase, etu tu hoile Indian government la view nohoi, aru tahan la leader para ki koishe etu tu hoishe koile government la view nohoi koina enika koi ase. Russia Ukraine war te hoishe koile enika update ahi ase ki Russia la President Putin para West ke enika warning dishe koa ase, tahan para Ukraine ke enika hi missile supply kuri ahishe koile tahan nutun targets khan, nutun nutun jaga bi enika phutai dibo koi ase. US khan para Ukraine ke HIMARS koa etu rocket system dibo koa piche te Russia tu hoile enika bishi aggressive hua la dikhi ase. Etia Russia khan para koi ase ki Ukraine la capital Kyiv te tahan para air strike kurina West para Ukraine ke patha laga tank aru armored vehicles khan etu khan tu hoile phutai dishe koina ena koi ase. To etu war tu hoishe koile etia Ukraine la capital Kyiv tak ena punchi jaishe koina koi ase. Etia Russia la President Putin para tu hoile ena koi ase ki tahan la anti aircraft system para dushman laga weapons khan tu hoishe koile nuts nishina ena mihin kuri ase koina koi ase. Tahan etu kitia koi ase koile Russia khan para ena claim kura piche te ki Ukraine la plane ekta weapons carry kurina jai thaka West para tahan ke ena modot kura etu phutai dishe koina koa piche te tai enika koa la dikhi ase. Nigeria koa la country te manu banduk dhuri jaina Catholic church ekta te 50 nishina manu ke enika shoot kuri morai dise koina koi ase. Etu la opor te tu church te enika bomb bi phutai dikhise koina koi ase. Etia tate enika bishi ekta mass killing hua tu tate la manu khan para bishi etu protest kuri ase. Aru etu la opor te tahan la governor para bi enika manu ke morai dia tu hoishile etu ekta bishi chinta la kotha ase, ena hoina tai para koi ase. Tennis la dunia para ekta khobor janai dibo. Ex world number one Rafael Nadal tu hoishile French Open men's single tu hoile tai jiti se koina koi ase. Tai etu logote 22nd Grand Slam title etia tak te tai jiti se koina enika koi ase. Etu la opor te tai tu hoishile sobse oldest manu ase koina koi ase. Kun para etu French Open title tu hoishile 36 years te jiti se koina koi ase. UDA chairman TR Zeliang para Sunday te Naga leaders aru organizations khan ke urge kuri ase, Naga political issue la opor te khushi mushi public statements khan enika nadibole karne. Tahan enika recently debates bishi hua te manu majo te enika misunderstanding, confusion bishi hoi ase koina koi ase. Etu para leaders khan tu hoishile enika khushi mushi statement khan etu laga opor te nadibole karne tai enika encourage kuri ase. Tai para koi ase lawmakers khan, public leaders khan tu hoishile tahan right to speak ase, tahan public la bhal karne, common good karne kotha kobo pare. Hoile bi ki koi ase etu la opor te dhyan rakhibole zaruri ase, ena koina koi ase. Tai para koi ase Naga political issue tu hoishile ekta complex aru sensitive issue ase. Aru etu tu hoishe koile public laga enika opinion naloina enika secretly ena nalikhibo, ena koi ase. Aru public khan tu hoishile negotiating parties khan la opor te biswas rakhibo lage ena koi ase. Kile koile negotiating parties khan para state government aru tribal leaders khan logote enika consult nakurina tahan bi final accord tu hoile enika likhibole namanibo, nohoile bi likhibo nadibo, ena koina koi ase. Etu la opor te enika speculation chuli thaka ki post solution Nagaland state tu hoile etu nathaka hoi jabo koa, etu wrong ase koina koise. Aru etu laga opor te Tanki National Park etu bi Naga nationalist workers khan ke tahan ke thakibole karne enika Government of India para allot kuribo koa, etu bi negotiation te enika eku nai koina koi ase. Nagaland Assembly Secretariat Staff Association khan para koi ase ki tahan laga democratic agitation tu June 6 para June 7 tak rakhibo koina koi ase. Etu te tahan pen down thakibo, etu la opor te tahan black badges khan lagai na tahan etu strike tu kuribo ena koi ase. Working Committee NNPGs khan para Arunachal la Naga leaders khan logote bi meeting kurise koina koi ase. Etu te Arunachal laga Naga leaders khan para Working Committee khan para ki negotiate kuri ase etu te satisfied ase koina koi ase. Tahan para koi ase ki negotiation te clarity ase aru transparency ase koina. Tahan hope kuri ase ki tahan la etu negotiation te sob Naga manu khan, North East la tahan, specially Arunachal laga Naga manu khan karne bi bhal hobo, tahan biswas ase koina enika koi ase. Mohan la viewers khan karne ekta khobor update janai dibo. Fourth Mile te hua laga scooty aro dumper laga majo te juntu accident hoise, juntu ekta maiki muri jaise. Etu la driver polai ja tu hoile police khan para 2 ghanta te dhuri loise koina enia khobor aha, etu bi ekta apni khan ke janai di ase. Aro aji la last te bi ekta aro bishi dangor accident hua la khobor ahi ase. Etu tu hoise koile Tuensang para Dimapur aha la bus tu hoise koile Thisema aro Peducha la majo te bishi bia accident hoise koina koi ase. Etu la reason, etu la karan tu hoise koile over speeding hobo pare ena koi ase. Etu accident tu hoise koile phujur 7:40 nishina la time te hoise koina koi ase. Etu te kiman ta passenger jokhom hoise etu la tu hoile confirmation aha nai. Hoile bi kunba tu hoile relatives khan para lui jaise koi ase. Aro 27 nishina passengers khan tu hoise koile tahan hospital te admit kuri ase ena koi ase Kohima te. Etu la opor te sob passengers khan tu hoise koile out of danger ase ena koi ase. Etia driver aro handyman tu hoise koile tahan bi minor jokhom hoise koina koi ase. Tahan first aid dia piche Kohima police khan para tahan la custody te rakhi loise koina enika koi ase.